Lagi pengennya hangat-hangat langsung aja aku OTW makan ronde ke Ronde Merdeka. Di sini tuh ada berbagai pilihan menu, ada snack juga dan rondenya juga ada bermacam-macam isinya ya. Ada minuman sehat juga di sini. Kalian lihat sendiri menunya, ada pisang kukus dan ubi kukus juga. Ini rondenya isinya ada yang wijen, ada yang kacang merah, kacang hijau, terus banyak deh gak tau apa-apa. Ini aku ada manisan juga, aku beli tadi. Terus rondenya itu pedes banget, ada jahe ekstra juga, kalian bisa tambah sendiri, ada susu juga karena aku nggak suka terlalu pedas dan harus manis, jadi aku tambahin susunya yang banyak supaya enak. Kalau kalian nggak suka seperti aku yang terlalu manis, kalian bisa racik sendiri ya, langsung aja merapat ke lokasi.